abafazi abakhulu mabafundise isifazazana esincinci. Titus. Utito chapter 2 from verse 3. Ukuba abafazi abakhulu kwangokunjalo babe nesimilo esifaneleyo, bangabi ngabatyholi, bangazilahleli kwiwayini eninzi, bafundise okuhle, ukuze bayale abafazana ukuba babe nesidima, bawathande amadoda abo, babathande abantwana babo, babe nesidima, babe nyulu, basebenze ezindlini zabo, babe nokulunga, bawathobele awabo amadoda, ukuze ilizwi likaThixo linganyeliseki. Haleluya bazalwane. Apha uTitus uqala ngabafazi abakhulu. Amen. Ubuna 10 years apha endlini, ngicela niphakamise 10 years in marriage. And more. Hallelujah. Amen. Ungumfazi omkhulu wena. Omkhulu wena. Kumele ufundise abaphi? Zawuthetha ke ngabafazi abanjani? Abakhulu. Abafazi abakhulu kuthiwa mababe njani inwabisa apho kaphinde mababe nyulu, mababe ngcwele abafazi abakhulu. Ubunyulu bubungcwele. Qala pha kuwe before ufundise. Awuzukwazi ufundisa omnye umuntu wena ingakhanga yaqala pha kuwe. Uzamhlalisa njani amakoti ka-2000? Sikuma 2000 ngoku. Uthi mntana wami ayikahlale kathi xa kejonga imihambo yakho qonda ukuhlale kanjani. Angayiboni lento uthi uyahlale because nawe awuyiportray ayikho kuwe. Mayibonke Nkosi. Apha siyalela into ba bangabi bangaseli wine. Kanti biza abafazi nangoku abafazi abaninzi bayasela bazalwane. Akuselwa jonga kule migidi. Kungathiwa bangaseli wine, ithetha into yoba uThixo umfazi umenze wanesidima. So xa unesidima sikaThixo awufanelekanga nje uhamba uhantazela. Ufanele ube ngumama oqotho, umama olungisa eminye imizi, umama onika ithemba kumakoti abancinci. Umama othi jongani bantwana bam ndina 10 years emtshatweni namzinde hle. But look at me. Ndimile emtshatweni. Funeka bajonge kuwe ungumama omdala. Mayibonke Inkosi bazalwane. Amen. Mayibonke imvana. Amen. Now kuthiwa bangabi ganga ikhona kwenye translation bangabi ngabagobhosi. Itsho njalo. Yeah, itsho njalo kundikhona. Uyabona mama abakhulu bathanda infethi wonke umama nothona nabakhulu nabancinci. Siyagobhoza. Hey, uyakwazi umtshado kwabani? Ukho hey, hayi la mtshado sana yikho nanto leyo. Ngoba bona behamba ngalamoto enkulu akho kwamtshado. Ubeke waza pha kumazo ngicela indoda yakhe yajola. Uweke lowo. Uhamba uthetha ngomtshado womnye kodwa nawe unengxaki zomtshado. Ngathi wena kuwe hayi kucwengi. Njani? Umema kuthi xa umuntu uxele ezokhala kuwe uthi jonga mntana sekhaya asike sithandaze uThixo akuncede. Umnika ithemba into bajonga izawugqitha lento. Mayibonke Inkosi bazalwane. Amen. So ithi lento singomama abakhulu simele basiyabacoacha omakoti. Sithi bantwana bam iyahambeka le ndlela. Bayibona ukuthi kumama umoni kumama umoni. Abe modern kuye athi xa imjonga athi ngifuna uba njengomama umani. Ngifuna uba njengomama umani. Ahambe lapha ezinyathelweni sumphoxa ke nawe ke. Ungamphoxi nawe uthi abothini wahleba ngokumama umoni. Hayi bo mama wasela ngoku. Hayi bo mama nakuwo ke umtshato. Hayibo. Mayibonke Inkosi bazalwane. Uthi uPawulos ngentuthuzelo esithe sathuthuzelwa ngayo thina nathi sithuthuzela abanye.
Nawe uthuthuzele uthi ufike kule minyaka mama. Zikubethe left, right and center. Afike uThixo athi jonga ndinawe mntana. Amen. Ndinawe ndihamba nawe. And ke mamela ke xa zibetha left, right and center. Ngenye ixesha uThixo build the character. Apha kuwe. Akhuphe la noble character. Glory to Jesus. Amen. And ke ngoku xa yenza sometimes akube mnandi. Uyakumolda. Akumolda uThixo. Uthi abangabam ndiyabaqeqesha. Aqeqeshe ngomyeni ucinga umyeni akafuni uyakuthanda wakhetha zikhona iintombi zininzi. Xa uThixo aphinda ayiqeqedekisa inhliziyo kaFaro. Yenziwa ngani? Le nhliziyo yenziwa ngani? Ayiqeqedekisa umyeni akuqonda uba hayi akasandithandi. Noba uyathetha ukuphendula nakanjani. Akasakuhoyanga uyaphuma ahambe emakazaneni uyathini. Uqonda hayi Nkosi yami ndimhle nje uzima makazi uzama ukuzenza. Ayikho ngaphandle le nto. Ayikho ebudakeni. Ayikho ebudakeni le nto. Haleluya. Kofunde ihambo yomfazi. Indoda iyazuzeka. 1 Peter chapter 3 verse 1. Glory to Jesus. Verse 1. Ngokunjalo nina abafazi wathobelela wena madoda. Ukuze kuthi nokuba kukho kuwe angaliva ilizwi athi ngehambo yabafazi lingekho ilizwi azuzeke. Nene bazana. Mamela nithethe uthini le. Ithi lento andithi bendithe sinikeze ilane yethu bazana. Eyethu le nithi masithobeke. UThixo ngiqaphela uthi mfazi thobeka. Naphaya ku Ephesians chapter 5 verse 2 uthi mfazi thobeka. Yethu imandate esiyenzayo kubayeni bethu. Respect your man. Uthi ke uba ngakukhe wathobeka. Ukuba umyeni wakho akasindiswanga, akazali nenkosi yamakhosi. Ungulwatata onxilayo phaphandle. Wena uyenze inkonzo le uThixo axelele yona. Athi xa evela osela wena umphakele uyobeka ngetray umnika imbeko yakhe. Ungathi lelinxila lizuloya. Ungathi ayizifudumezele phaa ku-microwave. Yewethu fudumeza phaa kama nokufike ngothi unxiba igama uhambe uyofudumeza ubuye uzothi nako kudla caca. Awuthethanga mbuzanga noba kutheni wabuye ebusuku. Itsho njalo ithi ungathethanga. Wena yenza le mandate okuthiwe yenze. Susuka kumgca wakho. Susuka kwiposition yakho. Kumgca lo mntu bezomthixo. Akatsho nguThixo usuka ngithobeli xa enxile. Ushilo bazalana. Uthini into yoba usuka ngithobeli xa ejola? Hayi shonini bazalwane. Akatshongo. Now xa ke senza yonke loo mbuqa yenzayo utata wena yenza okulungileyo. Amen. Ngokwenza njalo uyamzuza. Uzathi lo mfazi ndivela ndifike ebusuku udle kushushu. Asabuza uba unjani tata right? Asazongcolisa. Uyaqonda xa nje masukwana ntwana. Akathandeki lesihlangu zinuka nekawusi hanana. Niyazibona nje la mfishilini. Usuthathe ezakawusi wena washingashini uvala umlomo. Ungakuthi ewethu uthathe ikawusi zakho. Hayi. Ungathethanga. Isho ilizwi. Lingekho ilizwi. Yenza okulungileyo. Sayizuza indoda. Akasoze uThixo athi uzayizuza indoda kanti awuzuyizuza. Ilizwi kaThixo lithi sithathixoki na? Let's practice the word. You will see the good results. I'm telling you. Oh yes. I'm telling you. The word only will lens. Hallelujah. It is Bible bring the doers of the word. Idlule
Sifundile bazalwana into yoba ilizwi silithethe ibe yi-lip service. Silibethe apha kwipulpiti silitsho emva koko phaa ekhaya unomntu nje equndileyo. Yilaa nto nje engangenekiyo kumyeni akho. Phelile le nto leyo. Yesu uyabuya. Yesu uyabuya. Lungisa indlela yakho noYesu. Be the doer of the word. Ayibonke imvana. Lenze ilizwi likaYehova. Alenziwe ilizwi likaYehova. Uthi la Titus khona ukuze ilizwi lakhe lingahlaziswa. Ayibonke imvana. Masibuyele kuye uTitus. Uthi phayana omama bakhulu mabafundise omama abancinci. Mabathini? Mabafundise. Apha kwa-young wives ke sikwi-teaching ministry ndibona ndivuthi mos. Siyatitsha, sihlalisa phantsi. Siyazinzisa umfazi ayazi iposition yakhe. Ayazi uba xa nedibana nengxaki uthini na. Bayibonke imvana. Afundise ntoni? Yitsho? Nabo abafazi abakhulu mabandiliseke. Yes. Bangabi nalulwimi. Bangabi nalulwimi. Bangancili butywala sigqithile apha. Bakwazi ukufundisa ukuze babonise abafazana ukuthanda abayeni babo nabantwana babo. Uzambonisa njani la mfazi ukuthanda umyeni wakhe xa wena uhamba ugobhoza yonke ilali ngolwimi? Uhamba usithi kwanobani kunje, uhamba uphunga wena ngeengxaki zabantu. Uhamba uzithandekise ebantwini ngeengxaki zabantu. Kodwa nantsi into esinikiweyo singabafazi. Nantsi into esinikiweyo singabafazi uba masenze ntoni kwabanye abafazi. Kwisizwe sethu, isociety unakele nje sithi bafazi. Masivumeni. Ngolwimi olu lonakalisa. Emsebenzini uyaphixanisa. Ecaweni uyaphixanisa. Emzini akho uyaphixanisa. Yinto nje lwimi yakho kwazi ukontrola. Ikontrola ngongcwele. Uthi bawube kumlindi emlonyeni wakho. Ebumlilo. Athethi nantoni? Wabala amagama xa uthetha nomyeni. Umyeni omehli nje nakanjani. Thetha nembeko. Thetha ngokuthobeka tata. Bendicinga into yoba ngakuthi. Ayibonge Nkosi. Athi hayi mfazi uthi okay tata uzona umlinde. Yalinjwa indoda. Uyilinde indoda uqonda into yoba ayongazokhanyeni kodwa indoda ethi masime. Phofu ikhona 10,000 endingaqala. Ithi khawume mfazi. Funeka ulinde. Because kaloku ujongani bazalwana aba ootata bethu benziwe bazintloko. Jonga, ithini order kaThixo? nguThixo, ngutata, okanye ngumyeni wakho, nguwe, ngabantwana. Ni-order kaThixo ihamba kanjalo. So, noba uclever kangakanani, uyanyanzeleka uba uyithobele indoda. Ngoba xa usenza endodeni, awenze endodeni phese, wenza kuThixo. Sizaya kuyo. Na kuthiwa omama abakhulu abafundise omama abancinci. Hey Nkosi yami, ungathi umama omncinci. Undani? Mabafundise omama abancinci ukuthanda amadoda abo. Uyithanda njani indoda? Sisesikolweni ke abethu. Young wives sisikolo. Yebo. Andithi kuthiwa teaching, kuthiwa teach. Ukutitsha bazalwana ndithi kuthini? Kuyafundiswa. Ndifuna ke ngokumama omkhulu nje akaphakamisa. How do you love your husband? Yes ma. Hayi ndifuna umama lo. Ewe mama sekapha. By respecting him. By respecting him. Uthi noma? Kaloku sisi siyamthanda. Umthanda njani indoda?
Kuthiwa apha omama abakhulu mabafundise omama abancinci ukuthanda amadoda abo. Abuze ke ngoba mama ndithanda njani indoda uzawuthini? By doing the word. Yes. Yes, ma. Ukukhathalela ukunakekela ngazo zonke izinto afanele Kaphinde ma. Ngokumkhathalela usinakekele ngazo zonke izinto. Yeke. Umkhathalele into zakhe kuthiwa umfazi ukhathalele into zendoda yakhe. Ngokumkhathalele umnakekele, umnyamezele, understand. And ungafuna ujika ipersonality yakhe. Awunokwazi ujika into yenziwe nguThixo emntwini. Thina sebengathi ungamshape ne abe lento ifunayo. Understand uba umyeni wakho unje. Now wena mncedise ebunjeneni bakhe. Ungamtshintshi. UThixo uqhama kamtshintshi. Xa ubona yabona lena into noko Nkosi yami. Iyaphela imali apha ekhaya. Oke nxila utata. Yakuthipha uthi bawo. Khawumlungise umuntu wakho. Khawumlungise awuxakwanga nje ukulungisa utata ngabani ba. Nangu apha endlini usenza sibe miserable. Uthixo akaxabanga nto bazana because uthetha noThixo wendoda. Uwenze order. Awuyendodeni. Mayibonke Nkosi bazana. Amen. Mayibonke mfana. Amen. Now uyithanda indoda uyikhathalele xa ezawushiya ihlangu phaa emnyango uzithathe ezahlangu uyozibeka endaweni xa ezawukhulula ishiye phezu kwebhedi zonke impahla uzithathe wena uzifake kwihanger kwiwardrobe ungabuthetha kuthiwe kuthiwa ungasingathethi nivile ne kuthiwa ungathethanga thatha yonke laa suti yakho uyifake ngendlela. Mina kufika kwami emtshatweni ndafika umyeni wami athi uyabona njengoba upakisha impahla ku-shelves ne uzi-ayinile avele athathe le ngezantsi ziliphushu. Ndiqonda ndiphi naThixo wam lapha emva koko newardrobe jonga zishiyiwe. Ndiphi napha ndingakakwazi ke uyafika mawusele emtshatweni ndithi hayi ndicela uzovala Singakaxabani. Hayi, vala nawe. Ndikube yu. Uyandibhrikha wesi ke ngoku. Ndiyovala ahambe emsebenzini. Ndaphinde nangomso ndithi xa kodwa ekubeni every day. Ndimane ndivala ndivula. Wathi uThixo kum uzohelpa kule ndawo. Uthetha nam. Uyapha ndifundisa khona uhelpa. Athi xa evulile hayi ndathula ndivale mntakababa. Athi impahla ezephush ndifake phaa kwedrawers ekawusi zivulekile ndivale ndingathethanga. Hayi wena suitable helper. Ndixelela le-suitable helper ke leya. Yabona le egqiba umlomo iyamosha. Uyaqonda ngala xesha umyeni wam ndandimane ndisithi vala hayi bo wevela andishiya apha andishiye ndirongo. But the moment ndathula ndenza ndabona ngaye ngokusevaleni nami. No. Andithi uyasuseka? Ngokuthula kwakho uyasuseka? Hawu umyeni ngo noba ethatha ngoku uyathi atsale phantsi. Because wayibona uba inkosikazi yakhe ifuna kube kanje. Woman Nkosi yami. Uyayibona? So le nto bazalwana ilapha kuthi siyakwazi ukwawina amadoda ethu ngendlela esenza ngayo necharacter. Character yakho mayifana noKristu mayibe nokulunga. Ayibona Nkosi bazalwana. Nibona le nto yomtshato awusoze uyipasa unganenhliziyo kaKristu. Awusoze ke bazalwana. Awusoze because unento ethi jonga nintombi kabani andenziwa njalo. Ayibona le nto ifuna uphela ubuwena uqobeke. Uself aphele. Die to self. Phela timing. Yaphela timing. Mdla ukuthi lo makhosikazi ndithi jonga mntana thatha ingqondo ifaka phansi kwetafile. Le nto ayifuni ube clever. Le ifuna nje uthi Thixo ezwini lakho kuthiwe ngathini kanye. Timing.
ngicabile ngesu ayifuni nje ayifuni sidanga lento ayifundelwa glory to Jesus iphinde ithi ke ngoku abafazi abakhuluma bafundise uba abantwana bathandwa kanjani umthanda njani umntana sisesikolweni ngenshini how do you love your children amen Amen. Emqeqesha 1 how sabuya kuwe Okay. yes ma ngokumfundisa okulungileyo nokungalunganga umqeqesha njani ke ma nawo ngalahleka okay yes ma nasi isandla ngokumthandazela okay fine kubalulekile into yoba umintroduce umntana kuyesu esemncinane itsho ibhayibhile andithi itsho bazala ithi ndiqeqeshe umntana mfundise ngelizwi khona ukuze xa esemdala angathini angasuki kulo utsho izwi now thina ke ngoku le society yethu sesicinga abantwana xa sibathengela i-iPhone ntontoni zamagama ucinga umntana uyamthanda uyambulala la mntana because ininzi ingqushe lapha ku-YouTube ayifundayo ndibana nomntana ngokusefunda amanyala wafunda sithi umntana mhlohlizwe semncinci ulihlohla ilizwi jonga sulikinkisha abantwana bangoko bakleva bana jonga itechnology bayazi yonke na uyabona ngelaa xesha ulindele into yoba wena ungumama into yoba notata ekhaya utata akayenziyenza wena mama because umama is there to nature fundisa umntanakho fundisa ukuhlabelela fundisa ukuthemba uThixo ihlele endlini uthi zapha mntanami nibeke iBhayibhile lapha phansi andithethi into engazange ndayenza ke bazalwane ndinokungqina lingatshona elanga andithethi nje into yoba ndizogqamfaza eKapa andingqamfazi bazalwane into endiyithethayo into enami endiyi-experience leyo ayibonge imvana now umfundisa umntana ungumama omdala ufundisa umakoti into yoba makakwazi ukukhulisa abantwana bakhe ngendlela kaThixo ithini ke ngoxa edlula babe nyulu emva kwabantwana Abaye babo. ithi ke ngoku babe nyulu ne babe nqathu izanamisa ukuba nyulu ke bazalwana ukuba ngcwele umfazi omkhulu makamfundise umfazi omncinci ukuba ngcwele ukuthini ukuba ngcwele amen sefundisana nje bazalwana apha ndithi sisifilisha nokuthethe into yes ma ukusuka ukuhleba okay uthetha kakhulu okay ukuzingcwalisa sifundisa uba angabhobhozi Yes. xa ungabhobhozi ke ngoku uzawukwazi ke ngokufundiswa ngumoya oyingcwele akwazi ukwenza ukuthi ufundise ngaye kwaba bancinci ewe ma that means ukuyeka izinto ezirongo ne siyazazi into ezirongo zininzi ne ukuba ngcwele ukuthi ukuba set apart Yeah. ukuba separated from the system of this world okanye from the standard of this world angathi utata xa kejola nawe ujole sandelwe ngamakhosikazi ajolayo athi uyaziphindezela athi jonga ndifuna ukubonisa uba nami indoda nami ndisathanda Yo. ayihambi kanjalo banyulunga nomzimba itempile kaThixo kuhlala uThixo kunomzimba mayibonke imvana fundisa umfazi omncinci into yoba uziphatha njani ungumfazi sandelwe ngabafazi abangaphangeliyo abathi xa beyonqonqoza befuna imisebenzi kuthiwa khawuqala uvule mfazi before ufumane umsebenzi Ewe. uthi nawe andinamali mandivule ayibongcwele oko sandelwe ngabafazi ofumanise into yoba banee-businesses bafumana ithenda ngendlela emdaka ayibongcwele uzamfundisa njani omnye umfazi usenza njalo
uyazi bala Benz uyifumene ngobuqhophololo. Lamfutha njani? Uyazazi ufumane le job into obawayifumana kanjani? Bazalwane sibizele ubungcoleni. Our God is holy. Ufuna sibe ngabafazi abangcwele abomhloniphayo uThixo. Abamoyikayo uThixo. Mayibonke imvana. Yabona xa kuthiwa abafazi babe nesidima, baba nesidima sikaThixo. They are representing God himself. Amela amazulu emhlabeni. uThixo unjani? uThixo ungcwele. Yibani ngcwele ngoba mina ndingcwele. Hallelujah. Hebrews 12 verse 14. Verse 14. Make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. Amen. Make every effort to live in peace with everyone. Everyone included nomyena. Live in peace. Ungambambeli isigqubu esoba undijolele akandiphanga mali wenze oku undithengisele abantwana bakokwabo undihleki wenze ndenze inhlekisa zonke ezana yiba peace. Ithi ke ngoku and to be holy. Without holiness no one will see God. Andithi sonke bazalwane sifike ezulwini. Sonke sifuna ubona utata wethu. Utata wethu engcwele. Ithi ke ngoku no one will see God without holiness. Siyanyanzeleka sibe ngcwele sibuphile ubungcwele. Kuba sifuna ubona utata wethu bazalwane. Mayibonke imvana. Amen. Siyaxolela. Asihlebi. Siba kind. Yabona as a fruit of the Holy Spirit. Joy. Patience. Patience. Yes, ma'am. Ithene? Self-control. I-self-control ke ibalulekile. Ukuyibona lento ekunika umsindo. Noma ngasomphendule. But ndikhame emongcwele. Manje self-control. Wabala amagama xa uzothetha nomyeni wakho. Ngaphosi nje. Mayibonke mfana. So ndiyakla besangena kula holiness. Uba singena njani, sifundisana njani to be holy. Sibe nyulu, sibe ngabafazi abangcwele abanesidima sikaThixo. Abamoyika uThixo. For that matter, our theme today ithi umfazi nobulumko nguye oyakhayo indlu yakhe. Kodwa sisiyatshenzana. Now ndithetha ngomfazi wakhaya apha neqabe. Sathetha ngomfazi wakhaya. Into bamfazi wakha njani? Wakha njani apha emzini? Wakha njani emzini kaNobahle? Ungumama omdala into yoba nalamzi nawo mawakhathe. Nayibonke mfana. Now ithi ke ngoku umfazi onobulumko umfazi othobelayo, submissive wife. Khawundifundele phaya ku-submissive wife. Ephesians. Yes. Ephesians chapter 5. Nizawubona ke bezalwane esilele kuba sithetha singqubeke ezwi. Kaloku uThixo wethu nguzwi. Andithi na? And uThixo wethu ngumtshato. Umtshato ngokaThixo. So yonke into yenzeke emtshatweni yenzeka ngokwe-principles zezwi lakhe. That is why ifuneke ngokuthi na sikwazi uunderstand. Yes, Nabisa. Nina bafazi walulamele nawe namadoda. Uyavana lapha kuthiwa kuyaphila kuthiwa walulama lena wena madoda. Ukululamela bazalwane ayoncindezelo. Kule mihla kuthiwa hayi asiyacindezela kathina singabafazi. But apha kuthetha uThixo. Uthi walulameleni awena madoda. Nina bafazi walulameleni awenu amadoda. Awenu. Never. Awenu amadoda. Ungazolulamela apho utata umfundisi. Kanti phaya endlini indoda yakho irhuqa. Awuyazi noba sesiphi isiciko sembisa. Ayihambi kanjalo ke bazalwane. Ungathi pha kwiboss ube ngumnumzana nomzana. But indoda yakho hayi.
Ewe, respect them, ne? Give them imbeko, but nansi imandate yakho into yoba yilulamele indoda yakho. Amen. Yes. Ngokululamela inkosi. Ngoba ululamela inkosi. Do as you are doing unto the Lord. Inkosi uyilulamela njani bazalwane? Andithi usoloko ufuna uzipresenta right, usoloko ufuna uzipresenta ungumuntu olungileyo, usoloko Yes, uzipresenta The best version of yourself. the best version of yourself. Kuthiwa ke ngoku yenza njalo kwindoda yakho. And futhi subheka ubugwenxa bakho ukuthi awuzukwazi umenzela. Kuthiwa wena yenza hambe yakho ilane. Subheka yena kwenza ntoni? Mayingaku-affect, mayingakususi kulane. Ibambile bazalwane lento esithethe ngayo. Iyabambeka. Ndithetha ngelane yethu, masibayeke bona. Senze yethu ilane andithi? Khona ukuze ubawo xa ifika athi well done my faithful servant. Ngoba senzela izulu bazalwane. Yonke into esiyenzayo ithi iBhayibhile sawuvuzwa ngokwemisebenzi yethu. Mayibonge inkosi. Hayi ngokuthetha kwethu, hayi ngokuhlabelela kwethu, hayi ngokucula kwethu, hayi ngokunikela ishumi, but ngokwenza kwethu silenzile na ilizwi. Yes ma. Ngokuba indoda le inhloko yomfazi. Uyayiva? Iyawuhlala inhloko nanini bazalwane, ayizutshintsha ibekwe nguThixo. Noma uyibonisa siyathalalana. Hey inhloko yakho. Noma sowubona ba jonga. Mama uDlomo akayiqondi kahle. Noma sowubona ndaphazama. Ubona la ikhona. Nama ikhona mistake ndayenza. Dathatha unumber wrong. Hey. Ukuyivelana? Azimosa. Qonba jonga anasa. Ndaphazama apha. Jonga suitable one. Ngoyena yena. Nawu ke ngoku kuthiwa mthobele njengasenkosini. Yes mabisa. Ngokuba indoda le inhloko yomfazi. Inhloko Njengokuba naye uKristu inhloko yebandla. njengoba uKristu inhloko yebandla. Niyibona indoda bethunana ihamba iline kunye noThixo. nguThixo enhloko yebandla. Indoda enhloko yomfazi. Ngumfazi eyisuitable endodeni. Ngumoya oyingcwele oxhomekeke kuye okunye noThixo because umoya oyingcwele usebenza nguThixo. Niyiva bazalwane? So umuntu apha uhambe yakhe leni. Sujonga yena uthi soka. Yenza yakho indima. Uthixo uthini? Amen. Amen. Hayi, ndifuna enye submission. Okay, Colossians chapter 4 verse 18. Yes, Colossians chapter. Wives, submit to your husbands. Niyayiva kwakhona iyaphinda. Colossians chapter, Colossians chapter 3. Abasekolose chapter 4. Chapter 4. Verse 18. Yes. Wives, Submit to to your husbands, Submit to your husband. as it is fitting to those who belong to the Lord. Nkosi yam. Oh, yeah, madoda. Yeah. Niyayiva eloba uThixo esithi submit, uthi yenza njengoba usenza phi enkosini. Hallelujah. Ndidla ngokwenza umzekelo owepresident bazalwane. Ndifuna ukubonisa le nkosi uyenze kanjani, ne? Xa uzafika upresident kwakho uye ulungise njani? Ndifuna siphakamiseni izandla. Masithi upresident uthi uzawufika phaa kwamangumumo. Athi uzafika kwakho. Umenzela ntoni, wenza ntoni bazalwane? Yo, kaloku yo. Andifuna sithethe. Yes ma. Indlini eclean kokuqala. Yes. Ukutya the best meal. Okay. Ukhupeza zitya zakwabani? Zakanokutsho thamthamo tontoni. Pressless. Okay. Uthini ibhedi njani? Yo, ayike. Kuyacwebezela. Ayibona nganoyibonela. Iyathi njani?
Ngicethetyiwe indlu ipainting. kwawena mama uklina kwesitsho kwawena upresentable for upresident axaka kujonga qhoma ya nethemba. Okay, yayiphenye khona nyesishile fika upresident kwakho Nabantwana bangangxoli. nabantwana bangameki noise Eh. athe fika utata babe bembamba uyabona abantwana bemdaka abana bahlala phayana Mlinde naphumle udedi. nayeva lo mzekelo yenze endodeni yakho do as you are doing unto the Lord. Yeah. Njengasenkosini kumele bafika la bhedi ingaceba kuzophela inyanga oko kule shit enye ithi bemdaka Yo. awumkhathalelanga nje ufika inapukeni nansi awudibana nayo phaya Oh, yini na kodwa. emnyango uvele osebenza xa ingena nje umdaka nje apha Sa. and futhi umsebenzisela eza plate zihlala kule khabhathi yasekitchen zibe zikhona ezehlela phaya isayibholthini edining room Hey, Nkosi yami zilindele abantu abakhulu. ezilindele abantu abakhulu kanti akamkhulanga na yena bethu Yo. Yini nazi Nkosi, Inkosi zethu. ezilindele abafundisi masenzeni njengoba ilizwi litsho bazalwane. Let's honor our husbands sibone uba bazozuzeka into lapha ukuthi bazalwane uba nje sithathe ilizwi salenza sigqibile imandate yethu mayibonke mfana Amen. ikulungise bandla mayibonke mfana njengoba usathana emyezweni wangena ngoEfa onakala isizwe sonke andithina bazalwane. Now uThixo in these last days ufuna ungena ngomfazi alungise la era nibambile. So isizwe ngoku siphethwe sithi singabafazi sizalungiswa sithi isizwe sikaThixo kube isizwe esingcwele isizwe sinqoba starting apha kuthi bayibonga mfana. uThixo wayimpheka ke wayenza wandixelela into yoba le nto ayiyobantu bathile but yesizwe sonke into yoba bonke oomama bakhulu mabawenze lo msebenzi wokufundisa oomama abancinci not umama uDlomondela mamona bafundise entasekhaya nawe mama kule nkonzo kuyo nabo mama abancinci hlalisa phansi ubazinzise. Uyayazi ngoba bona benxibe kakuhle benomyeni wakhe befanele kumane ubancoma ukuthi anisebahle awuyazi la nhliziyo yala ntombazana yala mfazi ingasuke uhlale naye phansi uthi abantu masike sihlale sizophunga sibonisane kunjani emtshatweni uzambuza ukuthi aqonda mama owethemba uthi no uhlala kanje nami yangihlela le no asayibona inkulu kodwa ayisencede akwazi ukuhlala ahlaliswa zinziswe nguwe mayibonke mfana. uThixo ke wandinceda ke kuhamba iminyaka up until now uyoung wives usemile siyahamba nelali sihamba zonke izixeko zase-Eastern Cape imosi iyazo sisizihambela ndithi sihamba singabamama sihambe sivakalisa into yoba kuyahlaleka emtshatweni kuyahambeka because usathana uye wayinyemba into yomtshato yangathi nonsense. Uqapha phandle wonke umuntu nomuntu omtshaka ahalela utshata ngenxa ebona indlela esiyenza ngayo umtshato. Nangoku ungaku-interview intombi yakho pha uthi uzawutshata because ubona apha ekhaya uba umtshato ayiyo le nto. Amen basara. Now sibiziwe ke nguThixo into yoba thina masiyimele indaba yomtshato. Hallelujah bazalwane. We are married for life and we are the home builders. Singabakhi asizange zochitha apha. Mayibonke Nkosi. La nto ithi qombona ba wenza urongo sosuqonda uzomakha.
uzowakha indoda yakho ngobulumko obunikezwa nguThixo. Ubulumko kabusuke ufumaneka kuThixo qha abazalwane ubulumko. Mayibonge imvana. Amen. So umfazi nobulumko uyayakha indlu yakhe. Uyakha ngobulumko bukaThixo. Umfazi osesiyatha ayitreat ayibhiyize ngoba self-centered. Selfish. It's all about you. Emthathweni. It's all about umyeni wakho makakuphi imali ngoba unobani yena uyaphiwa 5,000. Yo, yeah, okay. Kodwa uyayibona imeko yalapha into ba hey imeko yalapha utata akaphangeli. Ikhona ke nalento ukuba umfazi ndithetha ke ngomfazi foolish. Itsho njalo neBhayibheli. Siyatha. Usisiyatha. Ube ne-pride ungumfazi. Ungayiphakameli indoda ngoba naku wena uhola i-15,000 yena ehola i-5,000 ngoba ungathi nguyinhloko apha kwekhaya funa kwenziwa intando yakho uzahlala inhloko noba uhola wena ngaphezu kwakho. It's not about money. Bendishilo nathi it's not about material things. It's not about akasebenzi. So noba akayazange imali mayithini yewethu jonga ubulumko obuthini uthi laa mali yami ye-15,000 tata nantsi imali yethu yokuphela kwenyanga wasenza ibudget together. Aba babini mabangahlulwa nto imali mayinganehluli emtshatweni. Imali cha uthi hayi ngaphangeli ufike ehleli phaa endlini esofini wena uzithengele umthengele yonke into oyifunayo. Yayiva. You are self-centered. Yeah. Foolish woman. Ayibonga Nkosi. Hallelujah. So ifuna uzigadi pride yakho. Ungazibona ubhetele kunomyeni wakho. Don't compete nomyeni wakho but compliment nomyeni wakho. Ikhona lento ba uzibonakala ungqisha wena. Une PhD. Ngo Dr. Penny. Uyayiva? Yena unotaxi. Wami status emthathweni sikwazi. Naku tata ungumfundisi. Abafundisi abazina ngani phaya amahameta awakhupha ishumi. Ngoku wena naku ungumistress, unguprincipal. So i-undermine indoda. Ayihambi kanjani uyohlala inhloko. Uyinhloko yekhaya kutsho izwi bazalwane. Hallelujah. Umfazi onobulumko uyathobeka. Athi tata nantsi imali masibudget. Imali yekhaya. uThixo wenza ngabo into yoba at least apha ekhaya wena usebenze ube ngumama. So wena thatha le advantage uThixo uyakuthemba into yoba uzatyisa elikhaya. So ithatha into yoba imali yam le I can do whatever I want. No, it's not about that. Okanye emthathweni yi-foolishness laa nto yemali into yoba wena imali yakho uzayazi wedwa ungamxeleli umyeni wakho urhola malini. Ungamxeleli imama into yoba ndisasi-10,000 ekhaya. Uyibile laa mali because imali yenu nobabini ibanye mosemthathweni. Andithi nobazalwane ninje ngoku wena uthi hayi umama bela kwa wena ungahlali phansi notata nje umbonisa ikhaya imali njani. Umama akaphangeli akathathi intweni naye uyambona mosunjani kunjani tata i-3,000 simane siyisekhaya. Peace. Navy peace. Akho kusela iBhayibhile ithe do not steal. Nicinga ukuba wena uzoyoba phaa evenkileni nalapho uyebe emtshatweni okwamnikeza imali. Amen bazalwane. So iphinde umfoolish woman ngulaa mfazi ozaqumba iveki yonke neyesibini yesithathu nenyanga. Yinto yoba thina singabafazi iphi siyayenza loo nto. ewe yo thula session. Ithula session fuma apha endlini. Baba kwathetha utata ngulaa ntshini ndinyuse nempumlo ungulaa mntu nje. Man. Nikhe baqabela abantu ngotata noba beninekhwarela ibe yikhwarela yangoku xa siphinde kufuna uphinde nihleke nithini abasanani
Thina sifuna ukuba hey wethu masibuyele kulaa nto. Sithi nto masisolve. Andisinjalo thina. Sifuna usolve kaloku awunovela uthi ibhedi. Singakhange siqalise phaya apha bese Anithi sibanjalo? Yo! Ufuna siba ngoku indoda okwabo ifanekile inyanga yonke ayiphiwa kweli cala. Valemba ngewanzi nangetight. Lala ngegawuni. Wavala ngegawuni. Awulalayo ulala kule kona. Angathi uyasondela bengathi uzayowa. Walalela naye awufuna kusondela. Lala nabantwana. Apha phakathi ufuna kuhuza umoya nje. Bazalwane, uyazi la moya uzayo kungena usathana pha. That's Mama Pombolit. Natsha, funda mntana. Verse 7, chapter 7. Yes. Uthi verse 4 umfazi akanagunya. Cela nimamele bezalwane. Hallelujah. Phinda uqale mama phinda Phinda. Verse 4. Umfazi akanagunya kwakhe umzimba. Nazo-ke. Yindoda enalo. Cela siqobele izandla. Uli iBhayibheli sisi. Umzimba wakho ayingowakho. You are not of your own. Yes, ma. Verse 5. Musani ukwana ukuhlangana. Musani ukwala ukuhlangana. Yo! Lingathanga libe livulelene okomzuzwana. Ehe. Dlula. Ukuze ke libe nethuba lokuzila ukudla nelokuthandaza. Ah. Libuye Izizathu. lihlangane ndawonye. Izizathu zimbili. Ukuze angaliyendi usathana ngenxa yentswela kuzeyisa kwenu. Amen, bazalwane. Izizathu ziyithuqama. So ithi lento vumelanani. Akudingi. Xa usithi hayi mina no nothi namhlanje yibanini sivumelana why namhlanje ndisemthandaza for that matter funeka umyeni akakwazi uba uzilile uthi dada namhlanje asikisi ngomama so that angakwazi uyifona sawukhe siqhube nje noba yi-3 days uyabona ke ngoku xa ukumbile awukwazi tu ukumnika niyakwazi nina ukumnika hayi funa ukwazi masithi ke ngoku ahlale ndlale inyanga yonke okuqumbile ucinga makathini ke ngoku andifuna ukuva kuni bazalwane jonga bayayithanda into yabo isex and mamela isex ingcwele emtshatweni kubantu abatshatileyo is holy ithi iBhayibhile ithi make your bed holy. Now ke ngoku lathatha uqumbile wena inyanga yonke uyayifuna mane sapress into yakhe wena ufuni ngayo. Nithi makathini bazalwane? Makacange? Utheni ufuna ucangwa nje mama? Ngelungelo lakhe etshileke umzimba. Uyithi iBhayibhile kaloku umzimba wakhe lo. Umzimba wakhe now xa kungumzimba wakhe bangcwele kumele into yoba ayifumane at any time. Yes ma. Kaloku mama lento le ye-sex ke emtshatweni ihamba nayo nenhliziyo leyo nwamileyo. Xa inhliziyo yakho ikhathazekile ikhathazwe kwanguye lo mhlambi angafuni ukuvuma acele uxolo ayivume lento yithini kaloku nasi inhliziyo ningamamkeli uba makade Ndizaphendula make uphendule masiqale phaa. Yes ma. Iphi mic okanye uzawukwazi ma masimameleni Yeah. awukho Ngoba iBhayibhile isixelela ngoba asingumzimba wam. yeke Bandinoyibeka ngesixhosa xa unengxaki ingxaki yakho imele iziphelele apha efront then xa ufika ekamereni ube yiprostitute. haleluya. Ingxoxo iphelele sithi ngqo. Xa kuyiwe phakathi bedroom bedroom. Yes ma. Nonke mama. I think into endiyibonayo ezibesetsho mama umtshato lilizwi likaThixo. Yeah. If lithi mosilizwi
singaqumba kodwa singalali esiqubeni. Yathi iqala pha. So the minute iba zi-days asihlelanga ezweni. And xa singahlelanga ezweni ngoku usathane uyangenela ke satsho. We are opening a distance, we are prolonging it, and we are just not doing the work. So into esibona sizofundisa ukuthi masenze kanjani into yoqumba for days rather nithethe uba kulalwa lwamini akulalwa lwamini ithethwe idlule xa unekareni ziyatsha. Yeah. Abase-Efese ke ithethwa ngumama. Nathi Bible. Abase-Efese chapter 4 verse 26. Yes. Qumbani. Okay. Ningoni. Ilanga malingade litshone lingaphukile. That's all. Uqumba ubayiba ndiveka kuphi. And u-27 kananjalo musana ukumkhwelela indawo litsho lo. yayiva ke ngoku because uqumba kwapha kaloku for many days. That means ubiza umtyhozi angenelele. Ewe ukhathazile ndiyavuma ne? Uva kabuhlungu. And ke ngoku uzame nawe mhlambe ukuzi-express ba yazi tata lanza nto besithetha ngayo ayiphathanga kamandi. Uyayiva? Kaloku you're free to talk to kuye ne. But ungathi ngiphathe ngomlomo. Nje ngothobeka. La ndlela tata noko ngicela nje siyilungise. Nandlela besithetha ngayo ayindinwabisanga. Uyabona in reality okanye i-problems uba makuthethwe ne-challenge okanye nalaa nto benithetha ngayo baye-avoida nje laa nto. So izama uyithetha ke uba ngabe uyambona uba angafuni ilungisana nawe. Ilungisana nawe uthi okay. Lena into mandiyigqithise because izawundenza ndingakwazi ukuyenza le mandate endinikiweyo. Uyithathe ushift emva. Xa kathe ebhedini yiba sebhedini. Jonga xa usebhedini nike nibone into yoba xa beninengxaki naze nasebhedini nithi xa nigqibile ukhona umntu okafuna ukuyothetha ngalaa nto. Ngaphandle uba unochuku. Ukhona umntu ozothi heyi laa nto besithetha ngayo yemali ibanjalo. Wonke umntu ngoku kumnandi yonke into nje uyeyiva nomzimba wakho uva kamandi naye ukhona laa nto ethi myeni wam naye uthi ngumfazi wam because niyanatwinana together ngobunye. I-sex niyadityaniswa nguThixo nenziwa mnye. Ndithe spiritual. Ayiyo laa nto ocinga yiyo. Usathane uyenze yangamanyala. Ayingomanyala. Yinto kaThixo ayidalela abatshati into yoba mabavuyisana bonwabisana babe banye. So bazalwane mayibuye inkonzo ye-sex emtshatweni. Iyabiwa ke nguSathane libele kuqumba. Udibane nawe ngoku uzawudibana nomyeni sekeyojola ngaphandle because akayifumana apha endlini. Na uzawukhala ke ngokwena hayi laa ndoda ndibhaqa amanyala efowunini yakhe. Iqalwe ngubani bazalwane? Iqale ngubani laa nto? Siyacela kancinci nje simamele. Iqale ngubani bazalwane? Andithi isukele emqumbeni wena latshona ilanga kodwa kuthiwa malingatshoni. Wadlula neyesibini iveki neyesithathu neyesine iveki okuqumbile. Laa ndoda ke ngoku izabona omnye umntu ongaqumbanga phaa phandle. Because khona uzavela ethi mhlekazi aqumbatsho khona umntu ondibelayo nje angancunyela endlini. Ewe kaloku umlinga ngaphezulu uzavela kuvulela i-opportunity into yoba jonga ukhona uzawuthi awusesmart mhlekazi. Ukhangitsho nasendlini le nto. Ewe bazalwane. So ifuna sivala onke amathuba kaSathane angangeni. Mayibonke imvalo.